Imenemene elinguNomalanga libekwe ekoneni ngemibuzo yifemeli. Molweni, sanibonani, ndiyanamkela kwitshaneli yam. Ifemeli ke guys isamile ke kwelithi ii-dates kaloku sisi Nomalanga, wawuye ngeyiphi ideyithi esibhedlele? Ayipopi ideyithi, uNomalanga uzenza into engathi nje ayisakhumbuli kwanto. Uthe uyacela kuyekwe yonke le nto yena uzodila nayo nokwenza ngendlela yakhe. Ukwenza besitsho into yoba hayibo bafuna unceda abazali kaloku Nomalanga. Wathi omnye into esiyifunayo thina yi-closure ekugqibeleni. Kanti wena wawutheni kwaba bantu? Sifuna ukwazi nalapho kwakubhalwe khona uba kwabhalwa kwathiwani, wena wathini? Yeyi, umane ejonga uGcina ke ngoku ibhosi yakhe ngoba kaloku akho sibhedlele ngandawo apha, yonke le nto yayipleni kaGcina, yena akanawo ke futhi amaqhinga njengoGcina. Gcina ke uthe ke uyacela ike iyekwe kanje le nto. UNomalanga ke uthe ke xa ngaba sebona uba nyhani ndisekoneni imibuzo ilapha, wazenza into engathi ufuna ukukhala, waphakama wakhalala wemka wabashiya. Utatakhe umkhwaze wancama emka uNomalanga eyozivelela erumini yabo wabashiya apho. UVusi oko bethule khange atsho nelimdaka. Ngakusasa ke uVusi caba njengoba bethule nje oko ecinga edikiwe yile nto, uvele wavuka watshona khona ke kwaNomalanga apho afike engankqonkqozanga uNomalanga secapha ukuba hayibo umntu uvele agulukude nje angene endlini yomntu engakhange ankqonkqoze. Wathi omnye into endizokuxelela yona ke sisi, abahlukana kwenza ifemeli yam isidenge and le nto uyenzayo andiyifuni, ndizayithetha mna nesekrithi yakho. Ngaphezu koko hlukana nokwenzo, uhlukane nefemeli yam. Nomalanga ngokudelela ke umbuze ukuba ningaba yintoni na ningabantu bakwaDlamini ngaphandle kwam nangaphandle kotata wam. Kodwa uVusi khange imothuse ke leyo into, uphinde wamnika ezi options uba hlukana nefemeli yam, hlukane nokwenzo ngaphezulu, wabe semshiya apho. Uthe makazikhethele ukuba ufuna ukwenza kanjani. So njengesiqhelo kusisters ugijime waleqa kuGcina ke ubasi wakhe apho afike wamxelela uba uVusi ngendlela ebeserious ngayo umxelele uba makohlukane nefemeli. UGcina uthi uxelele ntoni kanye kanye? Uthi uthe mandohlukane nokwenzo okanye ndiphume ndiphele kwinto yakwaDlamini. Wathi uGcina yazi mhlawumbi uthetha into eyiyo ke rayithi, vele uthathe ukwenzo wakho nina nimke. So uGcina vele usebenzela icala likaVusi ekugqibeleni, naye funeka kaloku uVusi abe sendaweni if ukwenzo engazubakho uVusi izoba rayithi into yakhe, uthi mabahambe. Nesi singuNomalanga sawufuna ukwenza loo nto ke. USibongile ke guys kwelakhe icala into yakhe noJabu, hayi ayolondelelana kumnandi kuyavana kuphungwa ithi ndawonye apha senje uba ixesha elininzi uhleli enoJabu, but ke akabikho nto sebeyiqalile kodwa uyabona into yoba bazayenza into yabo. Apha uDeliwe iinto zakhe ziyambuyela, esaa sangoma wayesithathile siyifeyikhi sibuyile, esiya wayethe masizobhula uba kwenzeka ntoni ngoVuma ngeli xesha wayemdlise ipoyizini. Sibuyile ke and sibuya singusikhotheni anyana nje umntu othi ufuna ulobola, but ke ngoku ufuna ukunikwa ezaa nkomo zisebuhlanti zikaVuma. UDeliwe funeka evumelene naloo nto. Okunye ke noKhuzwayo ebefumene imeseyiji from uSamke. USamke uthe amxelele into yoba uyamfuna uDeliwe because uyayazi uba wenzani, bamenzani benoPhetheni. So kukhona uSamke into abuya nayo engamandla esingakade siyive ke kodwa kudala saxelelwa ngayo. UKhuzwayo ubukeka ngathi ke usemathandweni kakhulu, uzifunela uSamke, kanti uSamke yena akekho kuKhuzwayo, but xa umjongile uyavana kakhulu notata uVuma, ingathi ikhona into yakhe yakhona xa ujongile, but ke asazi cause azange sayiboniswa, kodwa bayavana. Uwenzeni guys, uthathe itrofi kaThemba, uThemba ebefike nayo ezobonisa uyise, wayithatha uWenzeni wayithi dlwa emgqomeni. Wogqiba wamfotela ke uThemba emxelela ukuba utatakho ke le achievement yakho yebhongo uyibona uba ifanele ukuba ibe lapha emgqomeni. Ngapha uThemba uyapenika because noba sewureceive le message from uWenzeni, but akamxeleli unina, kuloko kungena ii-messages nje, ulinde yena uba kube ngutatakho ofowuna, utatakhe akade afowune. UNomfundo umxelele kodwa into yoba no, kungenzeka into yoba utatakhe akakayiboni le trophy yakho wena. So zinjalo ke akho nto itheni. Sisalindwe ukubanjwa kukaNomalanga ngokwenzo. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.